Dameni debata na sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita manginang hatani tu hatta jamita dihita bodarion ima di minggu ex Saudi tersurat do di buku 2 Samuel bitu 22 ayat sada rodi ayat itu 2 Samuel pasal 22 ayat yang pertama hingga yang ketujuh. Songonon ma hatan itu hatta dungi di hatahon si Daud ma tu Jahuba aka hatani edeon diaridung nabi naluani Jahuba ibana siap tangan ni saluhut musuna dohot siap tangan ni si Saul ni nama Jahuba do duluk batu diau dohot hapurusaku jala si palua au debatado partano batu aku marhaposan tu ibana doau lubu-lubuku dohot taduk ni partua oku parodingodingaku dohot hapurusaku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo sai hupa jauh-jauh Jahuba natama si pujioni jadi malua maau sianak kamusuku nungapola dihaliangi aka obbak ni hamatea nau aka sungai ni hajahaton manonggo tiau nunga pola di haliangi akarate ni batoru banuatoru au dilukupi aka jorgong ni hamateani au jadi dina terguguti au mujudu Jahuba jalahu pangiar angguku tu debataku jadi ditangihon ibana suara ki sia jorona jala tolhas angguhi tu pinggolna ido sahatna hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai matsai torang do di turpuk jami taod di dok ia turpuhon ima sada edde sian Raja David ungkapan syukur dari Raja Daud yang dia sampaikan melalui nyanyian. Adong dua hal tabereng diturpuhi na mengojar rohani si Daud memuji debata. Ada dua hal yang dapat kita lihat melalui nats ini yang melatar belakangi Daud bernyanyi untuk memuji nama Tuhan. Nah perjulu ima ala nadi palua debata ibana siap tangan ni saluhut musuna dohot siap tangan ni si Saul napaduahon ala ditangi hod debatado suarana dina mangangguhi ibana tu debata ala ditangi hod debatado na marhui-hui ibana di bagasan aka ragami parsorion ningoluna karena Tuhan mendengar segala seruan Raja Daud ketika itu. Adong dua na apala takas nyana apala gudanggo na ginuaran gabi musuh ni Raja Daud hati hai di proses masa transisi ketika dia akan menjalankan tugas sebagai raja bagi umat Israel. Yang pertama, Saul yang dia gantikan tidak terima dengan mudahnya. Saul tidak ikhlas kalau Daud yang menjadi raja. Alanido disakapi si Saul do iko bunonna do si Daud iko bunonna
Nah paduahon sada sian anak ni Raja Daud ima si Absalom juga tidak suka, tidak senang kalau ayahnya Daud lah yang menjadi raja. Bahkan Absalom membangun koalisi dengan bangsa-bangsa yang dia anggap bisa menggagalkan kepemimpinan Daud ketika itu. Ima hacitna, ima parirna parnguduan ni Raja Daud. Alai hidok ibana ma Jehovah do duluk batu diau dohot haporusaku jala si palua. Raja Daud bersaksi di hati dakon Raja Daud do marhiti-hiti buku 2 Samuelon Pabua di palua debatado ibana siang nasa musuh. Ada yang kita adong do alotta, adong do musuta di partikian nuaingon. Siapa yang menjadi musuh kita? Epistel tanak kaning sada Petrus bidu 5 ayat 8 doho ayat sia didok songonon. Torang ma rohamuna dungo mahamu nama otau do alomuna si bolisi songobadiat nama rawang mangalului si bodutonna gomos mahamu mangalui bana merhiti-hiti hapur seaon ingot hamuma dang tarbai sosonggok akka hapur suho si songoni nang tuaka hahain kimuna nadi portivion. Sada Petrus dengan jelas mengatakan bahwa musuh kita adalah iblis. Tidak mau tahu doi bana songo babiat nama rawang mangalului si bodutonnya. Ima musuh tanah perjuang simbolis ima musuh ima alotta di ngolutta nuaingon. Namangihut naboy do tahilala kita macai belga macai bolot do paraloan begitu besarnya beban hidup kita di partikiata nuaingon. Adong di nama kilala dia sedang bermusuhan dengan sakit penyakit. Adong nama kilala dia sedang bermusuhan dengan kemiskinan. Aka pengusaha madok dia sedang bermusuhan dengan krisis ekonomi global. Bahkan Portibion madok nuain begitu dekatnya kita dengan musuh yang luar biasa mengancam kehidupan kita. Dia mai ada banyak krisis global termasuk Madeba alam yang sudah semakin tidak bersahabat lagi. Fenomena alam yang jika kita ikuti berbagai berita-berita sepertinya sudah sangat dekat mengancam hidup kita. Seorang masa di Malaysia 2 hari nasalku panik nasida manang na error di pemberitaan manang na fakta na mulai nasida adong ancaman kekurangan air minum panik mana sida diborong dari toko-toko. Aladong madokon persediaan air yang biasa menjadi sumber minum mereka hanya bisa menjamini beberapa hari ke depan. Toledo Muse ancaman perang macai belga macai gugu alota di partikian nuaingon. Alanima macai uli macai denggat rupu jamitaon menguatkan kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Daud bersaksi
bahwa Tuhanlah penolong dia. Tuhanlah yang bisa melepaskan dia dari cengkeraman musuhnya. Jala idonang nanaing tahaposi dingolukta moingon. Tetap percaya bahwa Tuhan menolong kita, melepaskan kita dari cengkraman musuh kita. Alai di sana manginang kita perlu tahu, perlu memahami bahwa cara Tuhan itu terkadang berbeda dari apa yang kita bayangkan untuk melepaskan kita dari musuh yang menjadi momok bagi kita. Manang musuh dia, musuh ni pengusaha, musuh ni akapar karejo, musuh ni akak keluarga. Ikon tahapor siaido bahwa Tuhan memiliki 1001 cara untuk melepaskan kita. Adong tarjaha au sada barita, sada tulisan judulnya Tuhan dan laba-laba. Kisah seorang tentara Amerika pada Perang Dunia Kedua. Ketika musuh datang mengejar tentara Amerika, lalu mereka kocar-kacir, lari kemana-mana, kemana mereka bisa menyembunyikan dirinya. Salah seorang dia harus terjebak di salah satu kepulauan di Pasifik. Ibereng ibana ma adong sada gunung satu gua tusima ibana mertabu. Siap bagasan gunungon dari dalam gua itu berdoa kepada Tuhan, ya Tuhan, jika ini kehendak-Mu, tolong lindungi aku. Apapun yang terjadi, aku tetap mencintai dan mempercayai. Ini matang yang diibang. Alai di si amen, di ide mana, di itip ibana masih yang guai. Tentara musuh semakin dekat, mendekati dia. Lalu dia terus berdoa dan berdoa kepada Tuhan. Sambil dia berdoa memohon supaya Tuhan melepaskan dia, menolong dia. Tetapi dia melihat tentara musuh semakin dekat. Pada akhirnya dia berkata, Toima, mate nama, alai pinomat. Dinalau mate yau ikon kutebak go musuh. Lalu dia mempersiapkan senjata yang dia miliki. Alai diberi di mana mah? Ada seekor laba-laba yang sedang merajut jaring di bibir gua itu, di pintu gua itu. Lalu dia berbicara dalam hatinya kepada Tuhan. Ahadu nama satu Tuhan. Kupangidu pangurupiot syakko. Saya meminta benteng pertahanan melindungi saya dari musuh. Yang ada justru seekor laba-laba. Sepertinya dia tidak yakin dan percaya bahwa Tuhan menjawab doanya. Karena yang dia lihat hanya seekor laba-laba. Dengan posisi siap mengokang senjata yang dia punya. Manang nesi perjulan nok kami masih tebahan roh. Alai diberi gimana mah? Lewat tentara musuh. Mamering akka gua na ada di sini. Lalu gua di mana dia bersembunyi? Jok tentara musuh. Ada mungkin yang disojol. Ini gua sudah lama. Ada laba-laba bersarang di sini. Lalu lewat begitu saja. Tentara musuh tidak percaya bahwa ada musuh yang bersembunyi di dalam gua itu karena ada jaring laba-laba di bibir gua itu. Dusul pemusuh di hapor syaiban. Ternyata hanya dengan seekor laba-laba Tuhan bisa menyelamatkan nyawanya.
Hama kadongan jodoh kita di bagasang uluton ketika kita berdoa memohon kelepasan dari Tuhan. Pikiran kita, ekspektasi kita terlalu berlebihan sehingga kita tidak menduga, tidak percaya bagaimana cara Tuhan melepaskan kita. Hai saya pikiri kita dong. Adong hagugur. Natuk baluh kita, dan itu sudah menjadi konsep dalam pikiran kita. Padahal cara Tuhan sangat sederhana terkadang untuk melepaskan kita. Odona perjulu sahali di hati dakon Raja Daud di sorga, bahwa bagaimanapun cara Allah, yang pasti Tuhan melepaskan dia dari semua musuhnya. Kita pekon pos dorohat padis. Napaduahon nama balas rohani Raja Daud sehingga dia bernyanyi memuji Tuhan, mengucap syukur kepada Tuhan. Allah dihapursiai iban ditangihon debatado hanggu-hanggu. Tuhan selalu mendengarkan doanya. Jala odo topik ni minggu tasadarion, minggu eksau. Tuhan mendengar seruan umatnya. Ditangiho jahubado suaranya bangsa. Saleleng dihapor siaiho, saleleng dihilalaho, pabua bangsoni debatadoho, maka pada saat itulah Tuhan pasti mendengarkan seruan doamu. Samulo dihilalaho, sesongon naso ditangi hodde bata suaraku, saya songon naso ditangi hodde bata jauh-jauhku. Sepertinya Tuhan tidak mendengarkan seruanku. Ada dua hal yang harus kita pikirkan ketika muncul pikiran yang demikian. Pertama, tunggulah, percayalah bahwa Tuhan sedang berkarya menolongmu, melepaskanmu, menjawab segala seruanmu seperti bagian pertama tadi. Yang kedua, atau jangan-jangan daktik kos dope kosong bangsa ni debata. Maka ketika kita merasa doa kita, seruan kita tidak didengar oleh Tuhan, padahal kita menyatakan diri kita sebagai umat Tuhan, jangan dulu serta-merta menyalahkan Tuhan. Koreksi dulu dirimu. Periksa saja. Tutudoho bangsa ni debata mana-mana. Bagaimana itu kita ketahui? Kita menjadi umat Tuhan. Gabe bangsa ni debata kita. Imam marhite-hite hapor seaotta itu hatta Yesus Kristus. Iman kita kepada Yesus Kristus, dan gereja telah menyatakan itu melalui baptisan kudus yang sudah kita terima. Oleh karena itu, imani, percayai bahwa baptisan itu padidion nabadiai ido sahab, itulah materai menyatakan bahwa kita adalah umat Tuhan. Atau tiuk matong Jesusi, hapor siai ma Jesusi. Jala ulo mahwatong marparangi songon na hinirim midebata marhite-hite hatana. Di sada Petrus 5 ayat 6 nakaning epistel tamadok atong patutoru hamuma dirimu na tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibo hamu ditikina. Atong patutoru hamuma dirimu na tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibo hamu ditikina. Maka orang yang berdoa, orang yang berseru kepada Tuhan, mestinya
Hidupnya itu jelas. Dia selalu merendahkan diri di hadapan Tuhan. Dia tidak sombong. Sombong kepada Tuhan, sombong terhadap sesama. Maka salah satu jati diri orang yang berseru-seru kepada Tuhan, dia tahu merendahkan diri di hadapan Tuhan. Una songo jolma onate. Jolma dong ka songoni mangidu tudunganna. Ina maudukna tikilau marutang. Asi joroham. Urubi joam. Kolan pigalilingon. Urubi joam. Dung dapat tikina alay tagi parhepe kepenga ko apala nasaido ina mapanggasmi tori nause. Kau ini baru segitu utangku, kasar kali kau nagihnya ini. Nendo honona kecil lo utakina, go kecil lo bayar mah. Kan kita sering begitu. Menyombongkan diri. Jangan-jangan di hadapan Tuhan pun kita sering demikian. Memang kita berseru memohon pertolongan. Alai parangeta, dak parangeni siurupan. Ayat itu di dalam saya tinggal kok kamu ma nasa nahinol sohon mirohamuna tu iban. Ay di sarihod do hamu. Halakna berseru, halakna maju debata, halakna marsuara mangido pangurupio tu debata. Dia tahu menumpahkan segala bebannya kepada Tuhan. Dia tidak tanggung-tanggung. Karena apa? Dia percaya bahwa Tuhan menolongnya. Tuhan peduli kepada dia. Aidi sari hoddohamu. Jadi ketika kita berseru kepada Tuhan, ketika kita berdoa kepada Tuhan, mestinya di sana harus diikuti dengan penyerahan diri secara total kepada Tuhan. Dan dia percaya Tuhan bekerja, menuntun dia, menopang dia menghadapi setiap beban di dalam hidupnya. Odo halakna mareksau. Jadi berseru kepada Tuhan tidak cukup hanya dengan kata-kata. Sama halnya seperti Raja Daud. Dia tidak cukup dengan kata-kata. Tetapi dia total merendahkan dirinya di hadapan Tuhan. Menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Hidup mamusenakan yang di epistel tayak 10. Alai anggo debata napuna saluhut asini rohan naung majuhamu tuha sangaponna namanoktongi di bagasan Kristus pauliulionna pahotonna jala patok tongonna dohamu dung jodo ditau kamu satokin hapor suhoni. Orang yang berseru kepada Tuhan, dia tetap fokus kepada Tuhan, tidak fokus pada persoalan. Adidok disi alai anggo debata napuna saluhut asini roha naung majuhamu tuha sangapon nana manoktongi di bagasan Kristus paulionna pahotonna jalapatugonna dohamu dung jolo ditau kamu satokin hapor suhoni. Maka penderitaan itu hanya beberapa anak tangga yang harus kita lalui kepada keteguhan kita sebagai umat Tuhan. Ibarat nina merdalak kita menakohi tangga. Memang ikut taparruhahod dong. Kita harus melihat setiap anak tangga yang akan kita injak. Tetapi jangan fokus pada anak tangga itu. Fokus pada puncak tangga itu. Di sana ada Tuhan yang akan meninggikan kita. Amin. Songoni dong ngulu ni napose. Songoni dong ngulu ni nama eksau. Jala oddo na
hina tidak ni Raja Daud nuain tu hita saluhu. Alani doa kadongan na hina holongan. Percayalah, tidak ada hidup yang lebih bahagia ketika kita masih percaya bahwa Tuhan mendengarkan doa kita. Jadi ngulu nau susah dada ala nasodong arta. Muludangong arta, tu paisi dui. Ngulu nau susah dan alani naso margeleng. Ngulu nau susah dada alani naswadong parkarijuan. Ngulu nau masjid ima mulu swadong be nama nangihon. Mulu dikahalah munuain sepertinya kok nggak ada lagi orang yang mau mendengarkan seruan saya. Mungkin para orang tua berpikir acik nejo gelek kope suitangi hobe hatak. Mungkin pimpinan di perusahaan kadang merasa kecil hatinya karena bawahannya tidak mendengarkan lagi apa kata-katanya. Jangan takut, jangan kecewa. Masih ada kok Tuhan yang mau mendengarkan seruan kita. Malah ni mareksau di hita sadarion paingotok kita di tangihon jahubado suara. Amin. Matanya kita. Mau lihat tema diho, oh Tuhan nami, na manahapon kami gabi bangsom mose, na umamuri kami siad dosa nami di bagasan Yesus Kristus. Hinorpon nii gabi takasma hupeop jalahu haporsiai kami. Babua hodo natuk paluahu kami. Hodo natoktong tumangihon suara nami dinajuju kami. Jala paluomo kami atong. Nang pesipata hubudus kami udang aka parukilon dingolo namion. Alay marhitido naing pahotomu kami songo bangsom na marsigatung marhaposat tuho. Mau lihat tema dihapam nabadiyain. Dapotang gugu mahami madalanya kaari ni hulu nami manipat saminggon nang sahat lo di saliling-lilinga ala hodo na madongani kami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.